Sisimiut TV-ata lokalimi aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarina maani aallakaatitsivimmi immiuterigaasumik. Pulaartoqarluta maani oqaloqateqassaagut. Sapaatiummat innuttaasunik ataatsimiititsisoqarpoq Minngortuunnguup Atuarfiani. Tassalu pulaartussavut taakku ataatsimiititsinermut tassunga tunngassuteqartumik oqaloqatigissavagut. Tassaapput talerpiatungaaninngaanniit najukkami ataatsimiititaliami siulittaasoq René Ingemann, siulittaasup tullia Paninnguaq C. H. Olsen, kiisalu innuttaasoq ataatsimiigiartoq Ane Sofie Hardenberg tamassi tamassa. Najukkami ataatsimiititaliaq tassa siorna ukiarmi pilersinneqartoq. Taamanikkut tassa qinersisoqarnerata kingorna taakku qinerneqartut ukiap ingerlanerani inissititerput taavalu inissititereeriaramik aammalu kommunalbestyrelsimi akuerineqareeriaramik sulinertik aallartippaat. Siusinnerusukkut siulittaasuat René Ingemann tusagassiami aamma sammillatsiarnikuuarput. Uanili tassa sapaatiummat ataatsimiititsinermi eqqartorneqartut taakkua sammissavagut. René Ingemann, sapaatiummat inuit takkutut amerlassusiat qanoq igiviuk? Ajorisassaanngilaq, soorunami amerlanerusuaannarsinnaapput. Immaqa 30 missaanni takkupput. Tamakkulu soqutiginnittuullutik maani Sisimiuni susoqarneranut tunngasumik. Tassa najukkami ataatsimiititaliami suliassasi assigiinngiiaartorujussuupput, immaqa annerusumik oqaraanni kulturimut tunngassuteqartunik sammisaqarfiusartussaalluni. Peqatigiiffilerisuningaanneersuuneruppat tamakku ataatsimiigiartut? Ilai peqatigiiffimmeersut ilai takkupput, taavalu amerlanerpaat inuinnaat takkupput. Assut nuannaarutigaarama uanga tupaallappunga peqatigiiffinni takkuttoqartoq. Qanormaa taasara qanormaa? Aap, tassa. Naasunik, peqatigiiffiit ilaa naasunik. Issittut naasunik sammisatik. Aa, Issittut naasunik sammisatik. Eqqartuivoq ilaa susoqarniarnersoq, taava assut nuannaajallappunga taamatut soqutiginnillutik takkummat. Taava soorlu soqutiginninnerulerlunga, aa, taamani soqarsimassava allanik peqatigiiffinnik. Immaqa aamma allanik nalusaqarpunga, misissuisariaqarpunga, soorlu taamatut misiginarpoq. Paninnguaq, illit siulittaasup tulliatut taamatut takkutut amerlalaarnerat soqutiginnilluarnermik aamma tunngaveqartoq oqaatigisinnaaviuk? Tassami taamatut paasisariaqarpoq. Aamma eqqartorniakkatsinni oqaluuserisikkumasatsinni amerlanerusunik takkuttoqarsinnaanera takorloorsimagaluarpara assersuutigiinnarlugu meeqqat pineqartussaanikuupput aamma meeqqanut attuumassuteqartut sunngiffimmiluunniit tamaani ila piorsarsimassutsikkut tunngassuteqartut suut meeqqanik sammineqarsinnaanersut, meeqqat namminneq aamma ilusilersueqataaffigisinnaasaat, periarfissaanikuugaluarpoq aamma taanna ataatsimiititaliaq, najukkami ataatsimiititaliaq inunnut tamaani Sisimiuni najugaqartunut tamatsinnut attuumassuteqarami, kissaatiginarsimassagaluarpoq amerlanerusinnaasut, kisianni takkuttut peqataalluarput, oqallilluarput. Taamaammat ajorisassaanngeqaasoq. Taakkua oqallisigineqartut sammissavagut aamma kingunerulaannguakkut. Ane Sofie Hardenberg, illit innuttaasutut ataatsimiigiarputit. Taassumunnga ataatsimiititaliamut suliassaanullu soqutiginninnerit sunikuna aallaaveqarnerusoq? Tassa soorunami aamma uanga maanga Sisimiuni nooreerama innuttaasutut aamma soqutigivara aamma pikialaartoqartillugu takkunnissaq. Soorunami tunniussassaqartuaannartaratta tamatta. Taamaattumik assorsuaq soqutiginartorujussuuvoq. Aamma assorsuaq soqutiginarami taakkua inuusuttut, Røde Korsiminngaanniit takkuttut, inuusuttunut sammisitsisartut. Assorsuaq ikiuukkusuttut tamanut. Soorlu ila uanga Issittut naasuineq ila uanga soorlu eqqarsaatigaara taakkua sammissallugu, sammisaqartissallunga. Taava oqarpoq uagut aamma inuusuttortagaq aamma soqutiginarpoq aamma tassunga ilanngussinnaanerput aamma suleqataarusuppugut. Taavalu aamma qujanavissumik katersugaasivimminngaanniit takkuttoqarami aamma soqutiginnillutik aamma taakkununnga aamma ikiuukkusullutik soorlu ima katersugaasivimmi pikialaartitsinnaalluta aamma taamanna. Uanga assorsuaq qanoq oqassuunga, takkuttunut Ajunngeqaaq takkuttoq aamma siammasikkami aamma utoqqartaqarpugut aamma tassani aamma aalajangersimaqqinnaartumik aamma oqariartuuteqartuni. Rene, Issittut naasuinik sammisaqarneq Røde Korsip inuusuttai suleqataarusuttut tassa siusinnerusukkut ataatsimiinnissamut tassunga aggersaagassi innuttaasut qanoq arlaatigut suleqataarusunnersut ujartorlugu ataatsimiisitsigassi suut aamma qaffakaatinneqarpat tassani ataatsimiinnermi? Tassani qaffakaatinneqarpoq aamma soorlu erinarsoqatigiinneq, soorlu eqeersimaarnerusinnaasut maani. Taava taanna gruppiminngaanniit allameerami, taava aamma gruppininngaanniit allaninngaanniit nipilersorneq, nipilersuuserlugu isiginnaartitsineq, taavalu soorlu assersuutigiinnarlugu åben sceneqaraagat ila, scene ammasoqaraagat. Nipilersuutaannaanngitsoq soorlu siammasinnerusumik tassani scene ammasoqartitsinissaa siunnersuutigineqarpoq soorlu immaqa sivikitsunnguamik isiginnaartitsisoqarluni, imaluunniit musikalskimik isiginnaartitsisoqarluni. Tamakkua soorlu erseqqarinnerusinnaasut siunnersuutigineqarput aamma. Taanna scene ammasoq eqqaatsiariarakku tassa nipilersornermi ilinniarfik Serravik tassani aaqqissuussinerusarmat. Taassuma siammasinnerulaarnissaa aaqqissuuttakkap ilimagineqarsinnaava? Imaanngilaq, soorlu Serravik kisimi taanna suliarisaraa. Una imaakkami Serravik Taseralillu suleqatigiinnermikkut taanna pilersinniarneqartarpoq. Imatut aamma eqqaavallaarusunngikkaluarpara, kisianni soorlu una Serravik ilaa nipilersorniinnarmut tunngavoq. Taava imatut nalunngilara suliniuteqartoqartoq aamma piorsarsimassutsikkut atuarfinngortikkusunneqarluni aamma. Tassa imaappoq ilaa nipilersorneriinnaanngitsoq kisianni aamma soorlu immaqa qitittartut assigiinngitsut piorsarsimassutsikkut suliaqartut tassani siammasinnerusumik sammineqarsinnaanerulernissaa pillugu. Soorunami eqqartorneqarsinnaavoq ilaa, aamma qularutiginngilara ammasoqassasoq tamanna pillugu ilaa, nipilersorniinnaanngitsoq sammineqarsinnaasoq. Immaqa ulloq alla allamik sammisaqartoqartarsinnaavoq soorlu taamatut ilaa, soorlu maani Sisimiuni kulturimut tunngatillugu eqeersimaarnerulluta. Paninnguaq, innuttaasut qaffakaatitaat taakkua illit nammineq tusarnaarlugit suunuku aamma siunnersuutigerusukkaat suunukua pisarsinnaasutut takorlooraat? Siammasissorujussuupput aamma saqqummiussaat naleqartorujussuupput, uunga tapiliutilaaginnarlugu nipilersornerup saniatigut taakku piginnaasatigut ila takutitsisoqarsinnaasoq. Unammisitsinikkulluunniit pisarsinnaasumik taakku eqqaaneqarput. Kisianni aamma utoqqaat eqqaavaat, ima namminneq pisinnaatitaaffimminnut tunngasunik qaammarsarneqarnerunissartik, eqqumaffigineqarnerunissartik, peqataatinneqarnerunissartik, tusarniarneqartarnissartillu aamma imaattoq kissaatigigaat, ataatsimiititaliap kommunillu suleqatigiinnermikkut pisinnaappatigit iluarunartillugit. Aamma eqqartukkaanut ilaavoq, eqqartukkatsinnut ilaavoq ullumikkut inuusuttut immaqa ukua utoqqaanerusut ilisimasaat nalillit, qanoq pingaaruteqartigigaluartut ullumikkumut aamma ilisimassallugit, sapangiinnarnagit, qanoq ilillugit siunissamut inuusuttunut massakkut inuusunik pigiliutsinneqarlutik atorneqarsinnaassappata qanoq suliniartoqarsinnaanersoq eqqartukkanut ilaapput. Taamaattumik ila siammasittorujussuupput, nipilersornerminngaanniit, isiginnaartitsinerminngaanniit naasulerineq, taavalu immaqa utoqqaat ila pisinnaatitaaffiit allallu pinngitsooratik. Tamakkua anguneqartarsinnaappata kissaatinut ilaapput. Taakku inuusuttut suleqataajumasut assersuutigineqarpoq soorlu Røde Korsiminngaanneersut. Ilaatigut aamma kisianni oqaatigisimavaa suleqatissarsiorniartarneq ilungersunalaarsinnaasoq soorlu ilissi ataatsimiititaliami suliniutissat tamakku aqqutigalugit taanna suleqatissarsiortarnermi nukittorsaanissaq isumaliutersorfiginikuuisigut arlaatigut qanoq iliorlusi aamma nukittorsaaqataaffigisinnaanerlugu? Ima una inuusuttut namminneq oqariartuutigisaat tassaavoq ilaatigut susassaqanngitsutut misigisimallutik. Ila kisianni eqqarsarluaraanni susassarpassuupput taava paasinarpoq susassaqanngitsutut misigisimasoqartarsimasinnaasoq suleqatissaqanngikkaanni. Immaqa taanna suleqateqartariaaseq arlaatigut qanoq iliuuseqarluni suleqataarusuttoq amerlanerusuuppat suliassanik assigiinngitsunik assersuutigiinnarlugu immaqa piginnaasanik takutitsiniarnermut qanoruna atisaliullaqqippaat, isiginnaartitsillaqqippaat, filmiliullaqqippaat, assiliillaqqippaat. Takorluugarpassuupput, apeqqutaalluni qanoruna suleqataarussutigisoqassanersoq. Takorluukkatsinnut uagut nammineerluta ataatsimiititaliami ilaapput tamakkorpassuit soorlu qanoq ililluta aaqqissuussanik piviusunngortitsisarsinnaanersugut inuit amerlanerusut peqataaffigisaannik. Apeqqutaaginnarpoq uagutsinni nammineq takkuttuusinnaapput tassa najukkami ataatsimiititaliami ilaasortanik kisianni aamma innuttaasut ila innuttaaqatigut periarfissaqarput aqqutigaluta suliniutinik aallartitsisinnaassalluta taamaattumik atorluaqqunartorujussuuvoq. Aatsaat ataatsimoorluni suleqatigiikkaanni angusassaqarnarnerusarami ila taamaammat susassaaleqinermi immaqa oqaraanni suleqatissaaleqinermilluunniit oqaraanni ataatsimooqatigiiffissarsiorneq taanna pingaarnerpaajugunarpoq. Quppernertaarnikuuvugut ila usi aamma. Taanna tikilaarumaarparput aamma. Ane Sofia, illit innuttaasut soorlu taanna suleqatiginnikkusussuseq ataatsimiinnerup nalaani qanoq malugiviuk soorlu soqutigineqaqaa suleqatiginnikkusussuseq? Tassa taanna Issittoq naasuinik peqatigiiffianinngaanneersoq eqiallattupilussuutaavoq aamma taakku inuusuttunnguit Røde Korsiminngaanneersut. Assorujussuaq aamma soqutiginnipput. Kisianni aamma taakkua oqaatigivaat sammisassaqartitsiniaraluarlutik qanoq ajornartigisoq ikittuaraarannguit taamaallaat en, to, tre soqutiginnittut. Ila inuusuttut piumassusia ullutsinni toqungasorujussuuttut namminneq ila oqaatigivaat. Tassami toqungasutut oqaatiginngikkaluarlutik kisianni taamani paasinarpoq. Taava neriuppunga aamma meeqqat soorunami ilannguppagut, meeqqaninngaanniit aamma aallartikkutta ajunnginnerussagami tassami meeraanermi inuusuttuunermilu ila ilinniakkat imaluunniit ilisarimalikkat. Inuusuttuunermi aamma ingerlateqqinneqartarmata. Soqutigivara isumaqarama suli tunniussassaqarlunga. Rene Ingemann, suleqatissaaruttarneq, suleqatissaaleqisarneq, imaluunniit aaqqissuussanut qanoq iliuuseqarniarluni immaqa saaffissaaleqisarneq. Tamakkua eqqarsaatigaanni soorlu ataatsimiititaliap qanoq susassaqarfigitigisinnaavai, ilissi nammineq isummersorfigisimassavarsi qanoq akuliutsigisinnaanerlusi allat soorlu suliarisinnaasaraluit peqatigiiffimmi pilersinneqartarpoq nammineq suliniuteqartussatut ila. Kisianni nammineq qanoq isumaqarpisi qanoq akuliutsigisinnaavisi tamakkununnga soorlu suleqatissaaruttarnermut, suleqatissaaleqisarnermut tunngasunik? Ima uagut suliassatsinnut ilaavoq peqatigiiffiit qanoq arlaatigut siunnersorsinnaallugit. Tassani maluginiarakku ila taanna ingammik maluginiarneqarami assut Røde Korsininngaanniit inuusuttut taakkua takkuttut suleqatissaalerisarnertik eqqartoraat namminneq piumassuseqaraluarlutik. Kisianni ila maluginiarnarpoq maani peqatigiiffiit imminnut ikioqatigiissinnaanerugaluartut. Tassani ila soorunami ikioqatigiinnikkut angusassat annertunerusaramik taavalu imminut oqilisaaqatigiinneq ila maani nunaqqatigiilluta ikioqatigiikkutta soorunami suna tamaat oqinnerusarpoq amerlanerugaanni. Tassani taannaaginnanngilaq aamma soorlu uagut ataatsimiititaliaq suliniutigivarput attaveqaqatigiinneq peqatigiiffiit akornanni oqilisaanneqassasoq. Aallaqqaammut suliarinikuuarput attaveqaqatiginiarnerup tungaatigut Facebookimi quppernitaarniarluta, quppernitaarpugut aamma. Tassani una isumaqarpoq uagutsinnut attaveqarneq oqinnerulissaaq ila Facebookimi ullutsinni atugaasorujussuugami. Taamaammat attaveqarfiginiarunitigut Facebookikkut attaveqarfigisinnaavaatigut e-mailikkut imaluunniit ornigullutik. Taava taannaannaanngitsoq aamma pilersipparput qanormaa peqatigiiffinni allagarsiivik. Soorlu una tassani eqqarsaataaneruvoq, peqatigiiffiit, uanga peqatigiiffiit oqaloqatigillattaarnikuugakkit sunaana ilissi suna eqqartorusuppisiuk soorlu uannut. Uanga maaniippunga imaattoq peqatigiiffik, qanormaa. Ataatsimiititaliaminngaanniit takkuppunga oqaloqatigiartorluta soorlu taamatut ila oqaloqatigillattaarnerani malunnarsigami soorlu. Ukuukkut peqatigiiffinni attaveqaqatigiinneq amigaatigerpasikkaat soorlu imaappasittarami, qanormi taava ukua peqatigiiffik assersuutigiinnarlugu S68, imaluunniit SAK, qanoq attavigisinnaavakka, qanoq oqinnerpaamik attavigisinnaavakka. Taava taanna paasinerani taava soorlu siunnersuutigineqarpoq peqatigiiffinnut allagarsiivimmi pilersitsisoqassasoq. Taannalu akueriaratsigu nammineq sanavarput. Neriulluta inuit taanna atorlualerumaaraat imaanngitsoq soorlu maluginiarpara Sisimiuniinnaanngitsoq, malinnaaffigineqalersoq taanna. Soorlu Kalaallit Nunaat tamaat ikkussuupput ilai. Soorlu imatut ingerlasinnaarpasipput ilaa soorlu nunarput tamaat. Taamaalilluni soorlu attaveqaqatigiinneq annertunerusoq ingerlanneqarsinnaalerluni. Paninnguaq, ilissi ataatsimiititaliami soorlu suliassasi aammalu peqatigiiffiit namminneq suliassaat tamakkua soorunami suleqatigiinnikkut nukittorsarniarpasi, kisianni soorlu imatut eqqarsaqqajaalertoqassanngippat peqatigiiffik ila arlaannik aaqqissuussiniartilluni immaqa eqqarsalersoq soorlu ataatsimiititaliaq immaqa ikiortiginerullugu, soorlu suliakkersorlugu pillugu. Soorlu taamaattoqartassanngippat qanoq iliortoqartariaqarpa tassami peqatigiiffik siunertarivaat ilaa aamma nammineq suliniuteqassallutik? Tassa taanna ilumoorpoq ilaa kiffaanngissusiuvoq nammineq peqatigiiffimmik pituttorsimaffigisamik imaluunniit suleqataaffigerusutami susinnaanngilagut uagut ataatsimiititaliaminngaanniit soqutiginnikkunik ataatsimiititaliap periarfissarivaa suleqatiserissallugu. Assersuutigiinnarlugu, suliniutitut siunnersuutigisara, ataatsimiititaliap akuerivaa apummik illuliortitsissaagut, Taseralimmi eqqaani akuerineqarpoq. Taava takorloorparput kikkulluunniit peqataaffigisinnaassagaat, illuliornermi immaqa ilikkarusuttut ikiuukkiartorsinnaapput sapaatip akunnerata naanerani. Taava imatut takorloorparput peqatigiiffiit tassani iluatsikkuni inunnut qulinut naammattuuniartussaavoq, paarilluarniartussaavarput, nunaqqatigiilluta ataatsimoorfigisinnaasussaallutigit ilaa, atorfissaq pitsaasumik aputit piusinnaagallarnerani. Soorlu aaqqiisoqarsinnaavoq immaqa peqatigiiffiit taakkua allaalaartumik naapiffeqalaarusupput immaqa tassaniissinnaapput. Peqatigiiffiit assigiinngitsut imminnut nalunngilara, tamaanimi ila suleqatigiillaqqittorujussuupput, piumassutsiminnik suleqatigiillaqqittorujussuuvugut suleqatigiinniaraangatta. Taava peqatigiiffiit akimorlugit sulianik assigiinngitsunik aaqqissuussisoqartakuttoorsinnaavoq, uagut aamma ataqatigiissaarisoqataakuttoorsinnaavunga. Kisianni tassa peqatigiiffinnut nammineq kiffaanngissusiuvoq, peqatigiiffik uagut oqarfigisinnaanngilagut taamaalioqqullugit. Eqqartukkatsinnut Ane Sofie oqaasissaqalaaravit? Ja, eqqaariataarigaanni Soormi aaqqissuussigutsi peqatigiiffiit ulloqartillugit tamarmik katersortillugit taava imminnut pikaasinnaasapput taamaalillutik. Taavalu immaqa aamma oqaloqatigiinneq aallartilluarsinnaalluni. Soorlu immaqa eqqaamaniakkakka naapertorlugu Nuummi peqatigiiffiit ulloqartinneqartarunarput. Taamanna aamma aaqqissuussoqarsinnaavoq. Soqutiginartorujussuuvoq taanna. Ja, uanga taanna eqqaariataariga. Takorloorngilara, uanga nalugakkit Nuummi taamaattoqarnersoq. Eqqaamaniarpara. Aa, imaassinnaavoq kisianni soorlu ila, maani peqatigiiffinni naapisilluni aamma iluassagami taava aamma uagut paasilissagatsigu kikkunukua peqatigiiffinni attavissaasut. Taava soorlu taanna assersuutigiinnarlugu Facebookimi pilersissimasarput Allagarsiivik ila aamma taakku nalunnginnerulissaagamikku qanoq attaveqaqatigiinneq soorlu Pooramiueqart qanormaa kalaallisut taasarpaat. Innuttaasunik ataatsimiititsinerat. Aa, tassani ila, taamaattumik ingerlatsisinnaavugut peqatigiiffinnoortut ila. Taava taanna soqutiginartorujussuussagaluarpoq. Soorlu aamma kisianni tassani innuttaasunut ataatsimiititsinermi maluginiarpara oqallinnerup ilaani, illit takuakkit assilisimallutit nunap naasuinik kuanneq ila, imaattumut ikkussi. Qanormaa? Oliamut. Igasimai. Fritørstegte. Fritørstegtersimai. Uanga soorlu taamaattut takorloornikuunngilakka ila. Taava soorlu imatut takorloorpara qanorli sammisaqartititillutit taamatut ila. Soorlu taamatut isumassarsinartorujussuuvoq inuit naapillugit ila. Soorlu takorloorsimanngisat, aa, immaqa taamaaliortitsisinnaavugut, uuma soorlu Ane Sofie piginnaasaa malillugu ila soorlu taama. Ane Sofie, oqaluleruttorlutit suli ilassaqartoruttorutit Irini. Naamik, tassa ajunngilaq. Aap. Kisianni tassa Irini oqariarmat ila illit taakku assersuutigalugu saqqummiussimasat kuanneq ila. Kisiannilu aamma nerisassiornermut tunngasuni sammisaqarluartooreeravit soorlu illit nammineq arlaatigut takorluukannerpiuk soorlu una ataatsimiititaliap sulinerani kalluaaffigisinnaallugit illit taakku sammisatit soqutigisatit aallaavigalugit? Igaffissaqartinneqassagaluaruma. Tassa meeqqaninngaanniit tassa aallartiinnarsinnaavunga. Tassa ingammik aasakkut, aasakkuunerusut ila naaleruttorfigisut tamarmik pitsaanerussagami friskiutillugit taajutillugu taamanna sammillugit. Tassa piorsarsimassuseq kultur ila taanna aallaavigalugu eqqartuigatta aamma oqartarmata danskit madkultur tassa nerisaqarneq nerisassiorneq aamma kulturiuvoq. Aamma taama illit oqarsinnaasorujuit. Tassa taanna pingaaruteqartupilussuuvoq soorlu Facebookimi atuaannarsinnaavarput ilaa qanoq pingaaruteqartigisoq uanga nammineq pissarititatsinni nerinissarput. Soorunami uagut sananeqaaterput tamarmik naleqqussagaapput uagut avatangiisitsinnut uumasunut imarmiunut sunulluunniit. Taamaattumik ila apeqquserneqarpoq soorlu taama uagut nammineq 80-90 procentimik tunniussaqarsinnaalluta nunatsinninngaanniit. Soorlu taama annertutigisumik avataaninngaanniit takkussuissuugut. Taakkua ila uumasut nalunngilarput avataaninngaanneersut qanoq nakorsaatitortinneqartigisut, napparsimasut. Uagullu ila pinngortitarsuatsinninngaanniit takuinnarsinnaavasi qanoq uanga takorloortarpara soorlu tuttuluunniit ila tulluusimaarluni ila pinngortitami taama tupinnartigisumik, nipaatsigisumik, pissaqartigisumik ila inuutitaagami. Aatsaat ila imaaliinnarlugu sekundimik ila toquttarpagut. Suna tamaat angalaffigisinnaavaa kiffaanngissuserujussuaq tigummiarpat. Nå. Paninnguaq eqqartorukkassi ataatsimiititsinermut tamakku qallorneqartut arlaatigut suli immaqa ilassaqassagaluarput suut aamma eqqartorpaat innuttaasut? Tassa siammasippoq ila, eqqartukkamik soqutiginartorujussuartut taaneqartut, qanoq ilusilerlugit sammineqassanersut eqqarsaatiginarpoq assersuutigiinnarlugu utoqqaat namminneq pisinnaatitaaffimminnut tunngasut. Annertunerusumik ilisimasaqarfigerusuppaat, ila qaammaasaqarfigerusuppaat misigisimapput naalakkersuinikkut immaqalu aamma imaat innuttaaqataasutut kommunimi pisinnaatitaaffimminni ilisimasaraluaminnik qaammarsaaffigineqanngippallaarlutik. Taamaattut suliniutit iimma. timitalerlugit piviusunngortinneqassagunik, ataatsimiititaliap kisimi naammassinnaassanngilai. Peqataasariaqarput utoqqaat peqatigiiffii. Immaqa aamma højskolikkut peqataasariaqarput. Kommuni inatsisini suliaqartui peqataasariaqarput. Ukua Aansup eqqaasaanut tappiliutilaarlugit uiggiullugit aallarteqqaarmat ataatsimiititaliaq piffissaq sivikinaartoornikuuarput, aatsaat tassa siullermeerluta decembarip 13-ianni ataatsimiikkatta eqqartukkatsinnut ilaagaluarpoq ullukinnersiortitsinissaq soorlu inuussutissaatigut atorlugit ataatsimoorluta apulluunniit atorluarlugu silami naneruarfiliorluta allallu ila ima nunatta pii atorluarlugu. Periarfissarpassuaqarpoq kisianni aamma tassa killeqarpoq aningaasat kisianni aningaasat apeqqutaatinnagit suleqatigiinneq ataatsimoorusussuseq aallaavigissagutsigu piumasuni killeqanngikkaluarpoq. Najukkami ataatsimiititaliami suleqatigiinneq aqqutigalugu naammassineqarsinnaasut, anguneqarsinnaasut. Rene, ataatsimiititsineq pereermat suliniarnissarsi qanoq ingerlaqqissava siusinnerusukkut maani aamma immiullutit oqaloqatiginninneq eqqartornikuuat soorlu aasap tungaanut pilersaarutinik suliniuteqalereersusi taakkualu ingerlakkisi. Kisianni innuttaasut tusareerlugit massakkut arlaatigut ukiup sinneranut takorluuilerpisi suut pingaarnerutillugit suliassariumaarnerlugit innuttaasut oqaloqatigiinnerisa kingorna? Suu, tassa takusassanik ulikkaarpugut, soorlu angorusutani aallaqqaammut una innuttaasunik naapisitsineq, una siunertarigamiuk ila, suummi tunniukkusuppaa taakku innuttaasut uagutsinnut ila. Taava tassani una siunertarivaa tassani suleqatigiissit, qanoq, eqimattakkuutaarlugit siunnersuuteqartussaasut. Tassani allattuinikuupput saqqummiillutillu. Taava imatut uagut puiunnarusunngilarput tamanna ataatsimiisitsinerput. Tassani imaakkami soorlu aqagu ataatsimiititaliarluta naggaserlugu taanna eqqartulaassavarput, suna qanoq uani pisoqarpa, suna ingerlatissavarput, suna ingerlaqqissinnaava, suna nukissaqarfigivarput, qanoq iliussaagut. Ataatsimiititaliami sulinissassinnut aamma aningaasanik atugassaqartinneqartarassi, taakkua tassa aamma kommunalbestyrelsip akuerisarivai aalajangigaralugillu amerlassusilerneqarnikuullutik imatullu ukiumut atugassaqartassasusi. Taakkua susassaqartitsinissamut, sammisassaqartitsinissamut tassa ilissi allallu suleqatigalugit naammappat? Tassami takorluukka apeqqutaavoq qanoq annertutiginersut. Taava uaguunnaanngitsoq aamma uagut nunaqqatitta suunuku atorniaraat, soorlu soorunami suna tamaat imaanngilaq akeqassasoq, kisianni ukua 300.000-inik ukiumut tunisittarpugut. Ukulu qaammatip tulliani qanoq annertutigisut massakkumut atoreernerlutigit takusussaavagut. Taamaammat ila una ataatsimiititaliaq nutaajusorujussuugami suli takorlooruminaalaarpoq ooritigut qanoq inissisimanersugut. Soorunami una piorsarsimassusi pillugu aningaasaliisarneq uanga isumaga naapertorlugu annertunerujuaannarsinnaavoq ila soorlu maani Sisimiuni uanga misigisarama piorsarsimassutikkut arlaannik amigaateqartut soorlu ila imaannartarami arlaannukaraanni una illoqarfik ima arlaatigut susoqangaarami, inuit eqeersimaangaarami. Soorlu taava soorlu maanga qiviarluni, soorlu taanna amigaataalluni ila ullutsinni taanna malunnartorujussuuvoq, soorlu 300.000 aaqqinnavianngilaa ila. Kisianni soorunami aallartisarlugu ingerlatissavaa. Tamanna. Paninnguaq eqeersimaarnerulertoqassappat qanoq iliortariaqarpugut peqatigiiffittut ataatsimiititaliatut innuttaasutut aammalu kulturimik soqutigisaqartutut? Uunga eqqartugassatsinnut ilaasorivara aamma eqqartussagunarparput Sisimiuni piorsarsimassutsikkut ullorsiuteqarnissarput. Takusinnaallutigu ukiut ingerlaneranni susoqartartoruna ila, oqarusunngilanga eqeersimaanngitsoqartoq, susoqartorujussuuvoq, inuup soqutigisaa aallaaviuvoq. Isumaqarpunga taanna pingaarnerpaajusoq inuup nammineq soqutigisani sumut sammitinneqaa. Timersortarsimaguni susassaqartorujussuusimassaaq ila. Imaassinnaavoq, uanga assersuutigiinnarlugu nuannarisimassagaluarpara, ilimagilluinnarsinnaavara atisaliortartorpassuaqassaaq ila. Qanoq ataatsimoorluni takutitseqatigiittoqarsinnaaguni atisaliortunut tassa piorsarsimassuseq. Piginnaasanik qitinnikkut takutitsisoqarsinnaappat piorsarsimassuseq ila. Atorluaaneq inummiippoq ila, taamaallaat ataatsimoorfeqarluta malunnarluartumik periarfissat suunersut misissueqatigiilluta taavalu immaqa najukkami ila najukkatsinni, qanoq oqassuunga uummarissarlugit ataatsimoorluta peqatigiikkaluarutta killeqanngilaq. Ila taamaallaat tassa soqutiginartoq tassaniissasorivara, aamma ilikkarsinnaasuugutsigu ullorsiuteqarluta soorlu aasiit pisartoq taanna nalunngilarput Kalaallit Nunassut tamakkerlugu ilisimasaavoq ila qaqugukkut pisarnersoq suliaq mikinngitsoq ila, aalajangersimasut najukkatsinni pisaleraluarpata immaqa soorlu atisaliullamma atisanik takutitsisarpata ila isiginnaartitsisarpata oqaluttualiortut oqaluttualiaminni saqqummiisarpata ila periarfissarpassuupput. Peqqutaaginnarpoq tassa ataatsimuullaqqissuserput qanoq ililluta periarfissat taakku kikkut qanoq siunnersuutissaqarpisi innuttaaqatigut aamma ilissi. Qanoq takorluuivisi aamma ataatsimiititaliaq tassa suliassarput apuussiffigineqaquttoorsinnaavugut. Ane Sofie, illit innuttaasutut kulturikkut piorsarsimassutsikkut sammisassaqartitsisarnerit Sisimiuni ingerlanneqartartut imaluunniit saaffissaasinnaasut, orninneqarsinnaasut, sammineqarsinnaasut nammineq malinnaaninni qanoq isumaqarpit naammattunik ornitassaqarpugut imaluunniit sammisassaqarpugut? Uanga tassa Nuumminngaanniit, tassami Nuummi ukiorpassuit inuunikuugama. Maanga pigama assorsuaq maqaasisaqarpunga. Oqartarpunga Sisimiut toqungavallaalersimavoq. Siornatigut taamaanngikkaluarpoq, nalunngilara Sisimiormiut pikkoriffippassuaqartut, kateruuffillaqqittorujuusarlutillu. Taanna amigaatigivaat uanga. Maanga nuukkama. Tassa isumaqarputit sammisassat tamakku ornitassaasinnaasut amerlisaqqittariaqartut imaluunniit sammisassat annertusaqqittariaqartut. Immaqami aamma noorlaajugami imaassinnaavoq amerlanerugaluartut, kisianni tassa massakkut utoqqarnut timersortartunut ilannguppunga. Tassa taakkua sammilaarallassappakka. Taava aamma nalunngilara aamma kanani utoqqaat aamma katersuiffeqartut, kisianni taakku orninngilakka suli. Rene, innuttaasut naapereerassigit siusinnerusukkullu aamma oqareeravit attaveqaqatigiinnikkut pitsanngorsaaniarlusi, nukittorsaaniarlusi, assersuutigalugulu Facebookimi soorlu qupperniliorpusi tassuuna attaveqartarnersi pitsaanerulersinniarlugu aammalu peqatigiiffinnut qupperniliorlusi. Suleqatigiinneq pitsaasoq nukittoraluttuinnassappat, pitsanngortikkaluttuinnassappat, qanoq kaammattuuteqarsinnaavat? Tassa pitsanngoraluttuinnassappat soorunami misilittakkatigut soorunami siuarsarneqartarpoq. Soorlu suleqatigiissimagaanni erseqqarinnerulersitsisarpoq, nå, ukua imatut suleqatigisinnaavakka. Taava ingerlalertarput taanna ila, ilaanni uneqqinneq ajorput suleqatigiinneq. Taava taanna uanga isumaga naapertorlugu ila suleqatigiinneq. Tassa taannaavoq matuersaat ingerlariaqqitsisartoq. Peqatigiiffinnut soorlu. Paninnguaq, illimmi suleqatigilluartoqassappat sunik siunnersuutissaqarpit? Tassa Renitulli isumaqarpunga. Ima peqatigiiffiit assigiinngitsunik nukittuffeqarput, assigiinngitsunik sammisaqarput. Immaqa aamma akimorlugit suleqatigiinnerit piusinnaapput. Qanoq ukua peqatigiiffiit akimorlugit suleqatigiinneq ingerlasinnaasoq assersuutigiinnarlugu, takorluukkanik piviusunngortitsiniaraanni, suliamik aalajangersimasumik sammisaqartumik kikkut peqatigiiffinni tassani peqataasinnaappat. Timersortartoqarpoq soorlu Ralakkoqarpoq, SAK arsartartoqarpoq, illoqarfitsinni aalajangersimasumik pisumik pisoqarniarpat annertuumik pikialaartitsinermik qanoq ilillutik suleqatigiissinnaappat ataatsimoorluni. Ila ataatsimoorneq taanna kisimi aqqutissaavoq aamma immaqa siulersuisut, peqatigiiffinni siulersuisut, suleqatigiilluarlutik, suleqatigaluta, suleqatigiilluta. Ila. Taava suleqatigiinneq allamik aqqutissaqarneq ajorput, suleqatigiinneq, oqaloqatigiinneq, paaseqatigiinneq, pilersaarusiorluarneq, anguniakkanik, siunnerfilikkanik anguniagaqarneq, taanna tassa tamatigut iluatsitsinissamut taamaallaat aqqutissaalertarpoq. Ane Sofia, illit innuttaasutut qanoq siunnersuuteqarusuppit suleqatigiinneq taanna nukittorsassagutsigu? Tassa Paninnguup siunnersuutaa uanga isumaqatigilluinnaqqissaarpara. Aamma siullermik immaqa peqatigiiffiit katersortuugutsigit. Ila imaluunniit katersortuugussigit uanga. Ilannguttoortarami ilissinnut. Katersortuugussigit taamaalilluni paasissavarput qanoq suleqatigiittoqarsinnaanersoq. Yes. Qutsavigaassi. Najukkami ataatsimiititaliami siulittaasoq René Ingemann, siulittaasup tullia Paninnguaq C. H. Olsen, kiisalu innuttaasoq ataatsimiigiaqataanikoq Ane Sofia Hardenberg, qujanaq takkussinnaagassi. Qujan. Qujan. Aallakaatitsinerlu tamaanga naasinnaanngorparput. Sisimiut TV-ata aallakaatitai takusimanngikkukkit aamma YouTubemi ikkunneqartarput, tassanilu takuneqarsinnaallutik. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarina.